O, bore da, a chroeso chi gyd yma, y bore yma, unwaith eto. Mae'n braf bod ni'n cael dod at yn gilydd. Pawb wedi cael wrsos, oce? Distawrwydd llwyr, o diar. Di wedi bod yn wrsos fel neu chi. Wel, croeso chi yma beth bynnag, a croeso i chi os ydych chi'n ymuno efo ni ar y we. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi, a da ni'n gweddio beth Duw yn eich bendithio chi a nynne efo yn gilydd. Coeddiadau yr wythnos. Cyfarfod heno ar Zoom am 5 o gloch, a wedyn nos Fercher mae'r cyfarfod gweddi. Nos Wener, cyffro a selar, a wedyn erbyn penwythnos nesaf, os gwelwch chi fo'n dda, newch chi adael i Dafydd wybod beth i'ch barn chi am pa un o'r dewisiadau efo'r adeilad, pa welliant dyn ni am, pa gynllun dyn ni am i ddefnyddio. Hefyd cofiwch am gynhadledd yr eglwysi yr Unig Groes, Gorffennaf yr ail. Gadwch eto, ydych chi adlu Dafydd wybod os ydych chi eisiau cinio wedi baratoi ar eich cyfer chi, dyn ni am anfon ffigurau draw i Unig Groes o flaen llaw ynglŷn â faint sydd eisiau cinio wedi baratoi. Mi fedrwch chi fynd a'ch cinio'ch hunan os ydych Neu, gadwch chi Dafydd wybod os ydych chi'n dod felly. Sil nesaf, da ni'n disgwyl y bydd Steffan yn arwain bore Sil nesaf. Dwi'n credu mae dyna'r cyfan sydd eisiau gyhoeddi. So os rhywbeth mwy newn ni roed unrhyw gyhoeddiad ychwanegol ar diwedd. Gadwch chi ni weddio. O arglwydd yn Duw, da ni diolch i ti am fore newydd a chyfle newydd i ddod i daddoli di efo'n gilydd. Da ni diolch am yn gilydd o Dduw'n Tad, yn diolch am gael gweld wynebau yn gilydd, diolch o Dduw'n Tad am wybod yn bod ni nid jyst yn ymuno efo chydig fan yma, ond bod ni'n ymuno efo tyrfa fawr trwy'r byd ac yn ymuno efo tyrfa fawr na ellir i rifo yn y nefoedd. Yn bobl, yn oedolion, yn blant, yn angylion, yn seraffiaid, yn greaduriaid, a da ni gyd yn ymuno i dy addoli di o Dduw'n Tad. A da ni'n gofyn y bydd yn amser efo'n gilydd, felly yn amser o lawenydd i ni, yn amser y pryd y byddwn ni'n profi dy gwmni real di efo ni, ac y bydde di'n siarad a'n calonau ni, fel y byddwn ni'n llawenhau yn o ti, yn dy garu di'n fwy, ac y bydde di'n cael clod a gogoniant. Felly clyw yn gweddio Dad, trwy heiddiant yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. O mi ganon ni efo'n gilydd emyn sydd yn canmol Duw molianon di o arglwydd wrth feddwl am dy waith yn llunio bydoedd mawrion y greadigaeth faith. Mae jyst myfyrio ar y greadigaeth. Mae'n mind-boggling yn dydi i feddwl am Dduw yn creu'r cyfan. A wedyn, di o ddim jyst wedi creu, mae'r ail bennill yn sôn am foliannu Duw am ei ffyrdd, bod o'n llywodraethu, bod yna ragluniaeth sydd yn trefnu pob peth yn dda. Ond y trydydd pennill yn fwyaf arbennig yn sôn am foliannu Duw oherwydd ei ras. Gras ydy'r un gair mawr yma sydd yn nghanol newyddion da sydd gan Dduw ar yn cyfer ni. Bod o'n yn caru ni. A ni ddim yn haeddu, ond bod o wedi'n caru ni a rhoi i fab yn mwyn ni. Gadwch chi ni sefyll i ganu.
Llennill ola yn sôn am y gwynfyd. A edrych ymlaen wrth gwrs at y nefoedd a ni'n cael bod efo Duw yn y nefoedd a bod yn wyn yn byd. Ond mae y Beibl yn sôn am wynfyd mewn sawl lle. Mae yna salmau sydd yn sôn am y bobl sydd yn wyn i byd, yn byd ni yn y dda, yn byd ni'n braf. A ni'n meddwl bys ni'n gallu darllen disgrifiad yr arglwydd Iesu Grist o pwy sydd yn wyn ei fyd mewn gwirionedd. So ni'n gallu cyd-ddarllen y gwynfydau o'r bregeth ar y mynydd. Mi ddon nhw fyny ar y sgrin fan yma. Gallwn ni gyd-darllen efo'n gilydd. Gwyn ei byd y rhai sy'n dlodion yn yr ysbryd, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn ei byd y rhai sy'n galaru, oherwydd cant hwy eu cysuro. Gwyn ei byd y rhai addfwyn, oherwydd cant hwy etifeddu'r ddeiar. Gwyn ei byd y rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder, oherwydd cant hwy ei digon. Gwyn ei byd y rhai trigarog, oherwydd cant hwy dderbyn trigaredd. Gwyn ei byd y rhai pur eu calon, oherwydd cant hwy weld Duw. Gwyn ei byd y tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy ei galw'n blant i Dduw. Gwyn ei byd y rhai a erlidiwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich gwaradwyddo a'ch erlid, ac yn dweud pob math o ddrygair celwyddog yn eich erbyn o'm hachos i. Llawenhewch a gorfoleddwch, oherwydd y mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd. Felly'n wir, yr erlidiwyd y proffwydi oedd o'ch blaen chwi. Reit, blant, ych chi am ddod ymlaen am munud bach? Dyna fo. Reit, braf eich gweld chi i gyd. Reit, ydych chi gyd wedi cyrraedd, bron? Na ni. Reit, da iawn. Pawb yn oce? Ti di blino? Agos i geg fan'na? Reit, na fo. Reit, ie. Wan, mae gen i gwestiwn i ofyn i chi. Os yna rhywun yma yn hoffi bwlis? Chi'n gwybod beth i bwli, ydych chi? Os yna rhywun yn hoffi bwli? Na, does neb yn hoffi bwli yna, oes? Gan i chydig o luniau i ddangos i chi. Yn e'r cyntaf i fyny. Ma ni. Reit, wel mae hwnna yn lun o'r ffilm The Lion King. Llew. A da ni'n galw llew yn frenin y goedwig, yn dydyn ni? Neu brenin y jungle. Pam da ni'n galw llew yn frenin y jungle, da chi'n meddwl? Ie? Fod i'r cryfa? Ie, mae o'n gry. Mwyaf, wel, mae eliffant chydig bach mwy na fo'n dydi. Ond mae o'n, ie, mae o'n fawr, Wel... Ie, wel, allai bod teigr yn edrych yn fwy cool, ac eto, dwi'n meddwl bod traddodiad yn dweud, mae y llew sy'n cael ei alw yn frenin y jungle. A, wrth gwrs, mae pawb ofn llew, dydyn ni? Mae'n iawn gweld llew yn y zoo pan mae o draw fan tu ôl rhyw fariau mawr, ond se llew yn dod fewn i'r stafell yma, sy'n ni gyd yn rhedeg ffwrdd, achos mae llew'n gry a mae llew yn gallu rhuo yn uchel a mae o'n gallu brathu a'n bita ni, dydy? A llew yn fawr a mae'n gry
A da ni'n ei ofni achos bod y mor fygythiol. Reit, llun nesa? Os rhywun yn gwybod pwy di hwn? Ie. Tyson Fury ydi enw fo. A fod i pencampwr bocsio y byd. Sut mae o wedi dod yn bencampwr bocsio? Ie? Mae wedi ennill pawb yn y byd. Wel, pawb mae wedi trio ymladd. Mae wedi bod yn ei curo nhw'n dod. Mae'n gorfod ymladd. A trwy ymladd, mae'n dod yn frenin bocsio fel petai. Mae'n dod i fod yn gry. A fanne mae'n dangos y cyhyrau mawr sydd ganddo fo yn ei freichiau. Reit, gawn ni'r llun nesaf. So, ydych chi'n gwybod pwy di hwnna? Alexander Putin. Na, Vladimir Putin. Vladimir Putin. Ie, o reit, dyna fo. Wel, mae o, wrth gwrs, mae o rwan yn trio deud, wel, mae'n trio rheoli beth sydd yn digwydd mewn lle fel Ukraine ydy. Sut mae'n gwneud hynny? Yndi, mae'n trio cymryd drosodd Ukraine. A be mae di'n wneud? Maen nhw'n ymladd. Mae di anfon byddin i fewn ydy. A maen nhw'n bomio ac yn y blaen a gwneud lot o bethau. Er mwyn rheoli yn y byd yma yn aml, be mae rhywun yn wneud ydy, mae rhywun yn ymladd, mae rhywun yn trio gwneud yn well na pobl eraill, trio taro pobl i lawr, trio sathru ar hawliau pobl eraill a cadw llew yn frenin y jungle achos pawb yn ofni'r llew, mae pob anifel yn ofni'r llew achos mae'n gallu i lladd nhw. Sa'n ni ddim yn hoffi bod mewn cylch bocsio efo Tyson Fury, mae rai mi gyfaddau. A Putin yn gwneud pethau sydd yn ymddangos yn ofnadwy trwy bod yn gry, trio gormesu pobl. Pwy di'n brenin ni? Duw ydy'n brenin ni, ac yn arbennig, dyn ni'n gallu sôn am? Queen Elizabeth. Na, Na, mae hi'n frenhines y Deyrnas Unedig, ond yn brenin ni ydy yr Arglwydd Iesu Grist, ynde? Nath Iesu Grist ymladd yn erbyn rhywun? Diafol. Nath o ymladd yn erbyn y diafol, do. Ond, sut ydych chi'n meddwl oedd Iesu Grist i dangos bod o'n gallu ymladd yn erbyn y diafol? Cos mae'n neud yma ffordd od, yn dydi? Ie? Mae'n neud pethau da, yndi? Mae'n neud pethau da. Neu lle nesaf? Ath Iesu Grist ymladd y diafol trwy fod yn wan, trwy gael ei ladd ar y groes. Mae hwnna'n ffordd od, yn dydi? Pan ni'n meddwl, sut fedrwn ni goncro pobl eraill trwy fod yn wan, trwy beidio taro nôl a trwy farw ar y groes. Wrth gwrs, da ni'n gwybod bod yn marw ar y groes drosto ni, da ni'n gwybod bod yn cymryd yn pechodau ni arno fo'i hunan. Ond, chi weld, Iesu Grist, mae fo'n deud un tro amdano fo bod o'n addfwyn a gostyngedig. Addfwyn. Bod o'n fwyn. Bod o ddim yn gas, bod o ddim yn greulon, bod o ddim yn trio stampio'r bobl eraill. Bod o'n addfwyn. A dyma ni, yn y pethau oedden ni ddarllen, yn y geiriau oedden ni'n darllen efo'n gilydd rwan, dyma ni yn darllen gewn ni'r nesaf, un adnod, gwyneu byd y rhai addfwyn. Oherwydd cael trwy etifeddu'r ddeiar. Beth Iesu Grist yn deud oedd bod y rhai addfwyn ryw dydd yn mynd i reoli'r ddeiar. Nid Putin trwy fod yn gas,
Nid rhyw ymerawdwr mawr, ond yr addfwyn yn cael rheoli, yn cael etifeddu'r ddeiar. A eisiau chi ddysgu'r adnod yna, os allwch chi, pan ewch chi adre, gofynnwch chi dad a mam ffeindio'r adnod yn y Beibl. Mae'n hawdd cofio, ynddo? Mathew, pennod 5, adnod 5, ti'n gwrando Ben? Mathew, pennod 5, adnod 5. A eisiau chi ddysgu yr adnod yna, gwyneb byd y rhai addfwyn. Arydd cant hwy etifeddu'r ddeiar. A fyddai'n sôn mwy am hyn yn ystod y gwasanaeth bore yma. Felly gobeithio fyddwch chi'n gallu deall rhywfaint wrth i mi pregethu bellach ymlaen. Reit, da chi am fynd nôl. Ti eisiau gofyn? Dwi'n meddwl bod Meg yn edrych fel llew. Ti'n meddwl bod Meg yn edrych fel llew? Wel, mae'n bosib bod hi. Ond efo, gobeithio bod hi ddim yn brathu fel llew. Ond efo. Reit. Okay. So, da ni am ganu dwy emyn neu dwy gan. Yn gyntaf, Iesiw'r Ior. Ior yn un hen air am frenin arglwydd, yr un sy'n rheoli. Iesiw'r Ior, y gri sy'n atsain drwy y cread. Disglai'r erym, trygwyddol air ein craig. Iesu'n gri, mae gynno fo rym rhyfeddol. Ond yn yr ail bennill, da ni'n deall sut mae Iesu wedi mynd ati i lywodraethu. Iesu'r Ior a'i lais yn cynnal y planedau, ond rhoes o'r neilltu goron nef o'i ras. Iesu dyn, fi'n golchi'n traed, yn dwy'n ein gofid, yn felltith wnaed, dwy'n i achad i ni. Ac wedyn, ar ôl i ni ganu am yr arglwydd Iesu, da ni'n mynd i ganu gan ofyn i Dduw yn gwneud ni'n fwy tebyg i'r arglwydd Iesu. O, na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw. Gadwch i ni ganu'r ddwy gan yma.
Gadewch i ni droi at Dduw mewn gweddi. Gadewch i ni weddio. O na bawn ni fel efe. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Wrth droi at y ti deni'n meddwl am yn harglwydd a'n gwaredwr ni. Ac yn rhyfeddu eto at y fath un ddoth i'r byd yn mwyn ni. I fod yn frenin y brenhinoedd, eto fe ddaru o ymostwng a dod fel un ohonom ni. Gorwedd mewn preseb, cael ei fagu ar fron Mair. Tyfu fel plentyn di-nod mewn pertre di-nod, ac yna wedi tyfu, gwasanaethu mewn ffordd mor anhunanol, yn ceisio daioni eraill, yn estyn llaw i helpu, yn siarad mewn i fywydau pobl, mewn ffordd oedden ni i harwain nhw at y ti. Ac yn y pen draw, yn mynd i'r groes i ddioddau yn ein lle ni. Fel oen yr arweinydd ef i'r lladdfa. Ac o arglwydd yn Duw, dyn ni'n rhyfeddu at yr un yma wnaeth gymaint mwyn i ni gael bod yn blant i ti. Ac o na bydden ni fwy fel yr arglwydd Iesu Grist, yn raslon, yn drigarog, yn addfwyn, yn ostyngedig. Ac o Dduw'n tad, heddiw mae'n syl y tadau, a pobl yn diolch am y tadau sydd wedi bod yn gofalu amdano ni. Ond o arglwydd, dyn ni hefyd yn cofio mae ti ydy'r tad perffaith. A dyn ni'n gweddio dros dadau yn gwlad, a drosto ni sydd yn dadau. Y bydden ni'n cael bod yn fwy tebyg i ti. Ti ydy'r un dyn ni fod ceisio i efelychu, yn gofalu, yn caru, yn gwylio dros yn plant. Ac wrth i ni weddio dros deuluoedd yn gwlad, y teuluoedd sydd mor amrywiol, mae yna deuluoedd lle nad oes o ddim tad, a dyn ni'n gweddio dros rheini o ddim tad, y bydd y plant eto yn ffeindio bod na rhywun yn gallu dod i fod yn dad iddyn nhw ar ryw ystyr. Da ni'n gweddio ddim tad dros y teuluoedd hynny lle mae'r tadau yn greulon, yn gofyn ar ei ti har gyhoeddi nhw, ac ar ei ti yr oedden nhw ostyngeidrwydd a newid i ffyrdd nhw. Da ni'n gweddio dros y teuluoedd hynny o ddiwn tad, lle mae'r teuluoedd yn rhannu ac yn gwahanu a ffraeo'n digwydd. Cyn gofyn o ddiwn tad ar i bobl yn deuluoedd yn gwlad ni gael edrych at ti a dy gael di yn dad sy'n mynd i ofalu, yn mynd i wylio, yn mynd i fendithio, yn mynd i'n harwain ni i gyd. A tyd yn arglwydd ar aelwydydd yn gwlad o Dduw yn tad. A tyd yn arglwydd yn bywydau ni, os gwelid i fod yn dda. Ac i'r perwyl hyn, da ni'n gweddio rwan y byddwn ni'n siarad efo ni trwy dy air. Ni'n ymwybodol bod na wahanol bethau'n pwyso ar wahanol bobl, da ni'n cyflwyno i ti rhai sydd ddim yn dda yn ymplith. Ni gan weddio byddwn ni'n dod yn dy bresenoldeb trigarog ac addfwyn i gysuro a nerthu ac i roi mesur o iechyd o ddiwn tad. Eraill o ddiwn tad yn wynebu pob math o wahanol bethau'n pwyso ar eu calonau. Ond rwan gadi'r gair fyddwn ni'n ei ddarllen fod yn gymorth i bob un ohono ni. Ac o ddiwn tad, nid i trwy hyn yn harwain ni i fod yn fwy tebyg i'n harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Achos da ni'n gweddio'r cyfan, a mae fod i trysor yn calon ni, ac am yn bod ni yn gofyn y cyfan trwy i heiddiant
bendigedig o. Amen. O, mi drawn ni at Psalm 37. Mae'n salm eitha hir, ond dwi'n mynd i ddarllen tua hanner y salm o'r adnod gyntaf ymlaen i'r ail adnod ar 20. Salm 37. Na fydd yn ddig wrth y rhai drygionus, na chenfigeni wrth y rhai sy'n gwneud drwg, oherwydd fe wywant yn sydyn fel glaswellt a chryno fel glesni gwanwyn. Ymddiried yn yr arglwydd a gwna ddaioni i ti gael byw yn y wlad mewn cymdeithas ddiogel. Ymhyfryda yn yr arglwydd a rhydd i ti ddeisyfiad dy galon. Rhod y ffyrdd i'r arglwydd, ymddiried ynddo ac fe weithreda. Fe wnaeth gwyrdeb ddisgleirio fel goleuni a thyniondeb fel haul canol dydd. Disgwyl yn dawel am yr arglwydd. Aros am y neddgar amdano. Paid o bod yn ddig wrth yr un sy'n llwyddo, y gŵr sy'n gwneud cynllwynion. Paid o digio, rho'r gorau i lyd. Paid o bod yn ddig, ni ddawond drwg o hynny. Oherwydd dinistrir y rhai drwg. Ond bydd y rhai sy'n gobeithio yn yr arglwydd yn etifeddu'r tir. Ymhen ychydig eto, ni fydd y drygionus. I ti edrych yn ddyfal am ei le, ni fydd ar gael, ond bydd y gostryngedig yn meddiannu'r tir ac yn mwynhau heddwch llawn. Y mae'r drygionus yn cynllwyn yn erbyn y cyfiawn ac yn ysgyrnygu ddannedd arno, ond y mae'r arglwydd yn chwerthin am ei ben, oherwydd gwyr fod ei amser yn dyfod. Mae drygionus yn chwifio cleddyf ac yn plygu ei bwa i ddarostwng y clawd ar anghennis ac i ladd yr union ei gerddediad. Ond fe drywana ei cleddyf i'w calon ei hunain a thorir ei bwau. Gwell yw'r ychydig sydd gan y cyfiawn na chyfoeth mawr y drygionus. Oherwydd torri'r nerth y drygionus, ond bydd yr arglwydd yn cynnal y cyfiawn. Mae'r arglwydd yn gwylio dros ddyddiau'r difeus ac fe beri ei hetifeddiaeth am byth. Ni ddaw cywilydd arnynt mewn cyfnod drwg a bydd ganddynt ddigon mewn dyddiau o newyn oherwydd fe dderfydd am y drygionus. Bydd golynion yr arglwydd fel cynnydd mewn tân, pob un ohonynt yn diflannu mewn mwg. Mae'r drygionus yn bethyca heb dal yn ôl, ond y cyfiawn yn rhoddwr trigarog. Bydd y rhai efendithiwyd gan yr arglwydd yn etifeddu'r tir, ond fe dorri'r ymaith y rhai a felldithiwyd ganddo. Dyma air yr arglwydd. Wel, cyn troi i fyfyrion y gair, gadwch i ni jyst canu emyn fach syml am dy ffyddlondeb arglwydd molaf di, am gariad tad mor fawr a berybydd.
Pryd oedd y tro dwytha i chi deimlo'n flin efo rhywun? I chi fynd yn grac? I chi golli'ch tymer? Neu falle dim di colli'ch tymer ac eto teimlo'n wirioneddol, mae hyn... Neu pan da ni'n clywed am be mae Putin a milwyr Rwsia yn neud yn Ukraine. Mae'n siŵr o fod yn codi rhyw deimladau ynddo ni sydd yn rhyw ddicter yn dydy. A wrth gwrs mae yna rhywbeth cywir am beth o'r dicter yna. Pan da ni'n clywed am y llywodraeth ni yn penderfynu danfon rhai i Rwanda, rhai sy'n ceisio lloches fan yma i Rwanda. Yna mae yna rhywbeth ynddo ni sydd, da ni'n mynd yn flin. Ond wrth gwrs, da ni hefyd yn mynd yn flin am beth eraill. Pan mae rhyw awyren yn grwnian trwy'r dydd uwch yn pennau ni, fel sydd yn digwydd ym Mangor yn reit aml, a mae'n mynd ar y nerfau fi. Rhywun yn mynd yn rhy araf o'n blaen ni yn y car, neu falle rhywun yn gyrru tu ôl i ni'n rhy agos, rhywun yn torri ar yn traws ni ac yn y blaen. Da ni gallu mynd yn flin am bob math o bethau yn dydyn ni. Da ni gallu mynd yn ddiamynedd efo pobl. Ac eto, fe ddydodd Iesu, mae rhai sy'n wyn i byd ydy y rhai addfwyn. Gwyn i byd y rhai addfwyn. Ac yn y dyddiau ni, mae cymdeithas fel petai yn cael ei rhwygo efo pobl yn mynd yn mwy i begynnau gwahanol yn dydyn nhw. Dim lot o bobl yn y canol. Mae pobl yn mynd yn eithafol am i gwahanol farnau ac yn y blaen ac yn gwrthod gwrando ar ei gilydd. A mae angen pobl addfwyn i fod fel olew ar ddyfroedd stormus yn cyfnod ni yn does. Mae eisiau i ni fod yn addfwyn. A mi allwn fod yn dystiolaeth i ni. Yn dystiolaeth ger bron y byd. Wan wnaethon ni ddarllen Salm 37. A dyna dwi eisiau edrych arno fo y bore yma. Achos mae'r salm yma yn un sy'n gallu'n helpu. Mae'r salm yma fel sa'n esboniad ar yr drydedd o'r gwynfydau, gwyn ei byd, y rhai addfwyn, oherwydd cant wyth etifedd i'r ddaear. I ddeud y gwir, mi allan ni hyd yn oed y ddeud fod Iesu wedi cael yr gwyn ei byd y rhai addfwyn o'r salm yma, achos edrychwn ni ar adnod 11, ond bydd y gostyngedig yn meddiannu'r tir ac yn mwynhau heddwch llawn. Mae'r gostyngedig fan hyn gallu cael ei gyfieithu fel addfwyn. Mae'n salm ddiddorol, mae'n salm acrostig. Hynny ydi, mae bob yn ail adnod yn cychwyn efo llythyren o'r wyddor Hebraeg, mynd trwy'r llythyren Alef, Beth, Gimel, Dal, hynny fel ABEC yn yn wyddor ni felly. Mae dim yn hollol trwy'r cyfan, ond mae'n mynd trwy'r rhan fwyaf o'r llythrennau. Di ddim yn rhannu'n adrannau taclus fel rhai o'r salmau eraill, ond mae yna ddoethineb yma i'n helpu ni. A be dwi eisiau ni feddwl amdano fo ydy, yn persbectif ni, i ba gyfeiriad da ni'n edrych. I ba gyfeiriad da ni'n edrych. Felly'r pwynt cyntaf, ble i beidio edrych. Na fydd ddig wrth y rhai drygionus, na chenfigennydd y rhai sy'n gwneud drwg. Dafydd ysgrifennodd y salm yma, da ni'n meddwl, a mi oedd Dafydd yn gwybod ddigon am y drygionus yn ei gyfnod ei hun. Oedd rhaid efo wynebu'r Philistiaid, yn dechrau efo wynebu Goliath, wrth gwrs. Ond fan yma, yn y salm yma, mae'n debyg, mae nid y gelynion yna sydd yn poeni Dafydd. Ond y rhai sy'n ddrwg yn ei genedlo, hynna'n y bobl ddyle fod yn meddwl yn dda amdano fo ac yn helpu iddo fo a'i genedlu. Hynna'n pobl o blith hynny yn troi yn ei erbyn o. Oedd wedi bod yn edrych ar ei gyd Israeliad yn byw mewn diogelwch pan oedd o'n byw mewn ogof oherwydd bod Saul yn ceisio ei erlyd o. Oedd o'n ffoi rhag Saul. Mi welodd o'r drygionus yn llwyddo ac yn cael bywyd braf a ffafr gan y brenin Saul, tra oedd o'n cael dim byd ond erlyd a bygwth wedi ei holl wasanaeth ffyddlon.
A wedyn, ydych chi'n meddwl am yr adeg, ydych chi'n cofio'r hanes am Nabal ac Abigail. Roedd Dafydd a'i ddilynwyr wedi bod yn, oedden nhw ar ffô, ond oedden nhw'n ceisio amddiffyn Israel tra oedden nhw ar ffô. A dyna lle oedd Nabal efo tir a'i fugeiliad yn gofalu am y defyd, ac oedd yna elynion yn dod, a milwyr Dafydd, gweision Dafydd, y rhai oedd efo fo, a fwy hynna'n yn amddiffyn rhain. Felly Dafydd yn anfon ato fo yn deud, elli di roi chydig o fwyd i ni, please. A Nabal yn gwrthod yn lan. A be nath Dafydd? As o'n grac, as o'n flin. Dwi'n mynd. A dyma fo'n cael ei ddynion a mynd ar garlam draw mwyn lladd Nabal a'i holl weision ac yn y blaen. Mae Duw'n dweud, stop. Mae Abigail, gwraig Nabal, mae hi'n dod. A mae hi yn deud wrth Dafydd, pa i ti a gwneud hyn? Dim eisiau ti wneud hyn. Dyn ofer, dyn gwirion, dyn heb lot o sens ydy Nabal. Ond mae Duw mynd i ddelio fo. A dwi wedi dod a bwyd i ti ac yn y blaen, cymer rhain ar gyfer dy ddynion. A mae Duw yn deud wrtho ni, pan da ni'n gynhyrfu, hold on one, stop. Peidiwch edrych ar y bobl eraill yma sydd yn gwneud pethau gwirion a wneud pethau drwg. Peidiwch y ffocysu arnyn nhw. Nid fan yna ydych chi fod edrych. Paid a digio. Rho gorau i'r lyd, paid a bod yn ddig, ni ddawond drwg o hynny. Problem ydy, pan da ni'n trio deal ar bobl am bod nhw wedi gwneud beth anghywir, tydi'n dialedd ni ddim yn stopio efo beth sy'n gyfiawn yna. I mi y perthyn dial medde Duw, achos pan mae Duw'n delio efo pobl, mae'n delio efo nhw mewn cyfiawnder. So da ni ddim yn edrych ar y rhai o'n cwmpas ni sydd yn gwneud llanast a sydd yn ddrwg ac yn y blaen ac yn gwneud drwg i ni. Da ni'n mynd gwneud hynny. Mae'r sawl yn deitha ni, beth sydd eisiau ni wneud ydy yn ail, mae rhaid i ni edrych ymlaen. Dyma'r peth nesaf i sylwi. Mae Duw yn ei ras wedi dweud wrtho ni be di diwedd y stori. Hynny ydy, yn y salm yma, dro ar ôl tro, mae Dafydd yn deud, i drygionus, ddim yn mynd i lwyddo yn y pen draw. Maen nhw'n mynd i ddiflannu. Mae'r fuddigoliaeth wedi i hennill eisoes. Mae Dale Ralph Davies yn sôn am filwr o'r Unol Daleithiau adeg yr ail ryfel byd. Oedd hyn tua diwedd yr ail ryfel byd, Moffat Bore oedd enw'r milwr yma, a mi oedd yn amlwg fod byddin yr Almaen yn mynd i gael ei choncro. Yn y dwyrain o byddin Rwsia yn dod yn nes ac yn concro wrth ddod yn nes ac yn nes. Ac yn y gorllewin oedd y cyngreiriad, yr Unol Daleithiau a Phrydain ac yn y blaen, a byddin yr Almaen yn cilio. Rwan oedd milwyr, lle oedd Moffat Burris, y milwyr oedd efo fo, oedd na ryw gatrawd a oedd nhw wedi dod ac oedd nhw wedi aros yn ymyl yr afon Elbe. Ond oedd Burris yn ddiamynydd. A felly dyma fo'n perswadio cwpl o filwyr eraill i ddod mewn jeep ymlaen i weld be welen nhw. Ac oedd nhw wedi mynd rhyw 40 milltir oddi wrth i byddin nhw. Ac yn mynd, doedden nhw wedi gweld neb na dim byd. A dyma'n mynd rownd cornel yn y lôn ac o'i blaen nhw oedd byddin yr Almaen. Llinell hir o loriau, tanciau a milwyr Almaenig. A dyma capten o fyddin yr Almaen yn gofyn i Burris, be wyt ti'n neud fan yma? A dyma hwnnw'n deud, I'm here to accept your surrender.
Doedd yr Almaenwr ddim yn dallt. Tu ôl iddo fo, oedd na gannoedd o dryciau sanciau'n llawn o filoedd o filwyr, ac o'i flaen, oedd na 3 dyn mewn jeep. Be sy'n bod arna ti? Wyt ti'n gall? A dwi'n fod gofyn i Beres, hynny, mae gen i'r fyddin fawr yma tu ôl i mi. 3 o'noch chi, wyt ti wedi colli dy synhwyrau? Ateb Moffat Beres oedd hyn. Tu ôl i mi, mae gen i fyddin o paratroopers a thancia. A thu ôl i chi, mae byddin Rwsia. Be fysa well gynnwch chi? Ildio i fyddin Rwsia tu ôl i chi, neu ildio i'r Americanwyr fan yma? Ac wrth gwrs, oedd yr Almaenwr yn gwybod sut oedd byddin Rwsia yn trin y rhai oedden nhw'n concro. A felly, dyma na capten yr Almaenwyr yn gyrru efo Beres 20 milltir yn ôl i drefnu'r telerau ildio. Miloedd o filwyr yr Almaen yn ildio i 3 milwyr syml. Oedd o yn edrych ymhell, edrych ymlaen, edrych at ddiwedd y stori. Dyn ni'n clywed fan yma yn y salm yma am ddiwedd y stori i'r rhai aniwiol. Na fydd ddig wrth y rhai drygionus, na chenfigenwydd y rhai sy'n gwneud drwg, oherwydd ei wywant yn sydyn fel glaswellt a chino fel glesni gwanwyn. Paid a digio, rho gorau i'r lyd. Paid a bod yn ddig, ni ddawon drwg o hynny, oherwydd dinistrir y rhai drwg. Ond bydd y rhai sy'n gobeithio yn yr arglwydd yn etifeddu'r tir. Yn chydig eto ni fydd y drygionus. I ti edrych yn ddyfal am elen, ni fydd ar gael, ond bydd y gostyngedig yn meddiannu'r tir. Bydd yr addfwyn yn meddiannu'r tir ac yn mwynhau heddwch llawn. A Dafydd yn edrych ymlaen. Mae'n gwybod bod Duw yn mynd i fod yn ennill y dydd. Dyn ni, efo darlun llawnach yn dydyn ni. Dyn ni'n gallu edrych ymlaen. A dyn ni'n darllen y llyfr datgyddiad wele mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth. Bydd ef yn preswylio gyda hwy. Byddant yn boblwydd iddo ef a bydd Duw ei hun gyda hwy'n ddiw iddynt. Fe sych bob deigrin o'r llygaid hwy, ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefau, na ffôen, mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Mae'r cwbl ar ben, meddai fo. My fi yw'r alffa a'r omega, y dechrau a'r diwedd. Rhodda fi'r sychedig ddiod yn rhodd o ffynon dŵr y bywyd. Ceff y rhai sy'n gorchfygu etifeddu'r pethau hyn, byddaf yn ddiw iddynt, a bydda'n twysau'n blant i mi. Ond y llwfr, y digred, y ffiaidd, y llofruddion, y peteinwyr, y dywiniaid, yr eilyn addolwyr a phawb celwyddog, ei rhan hwy fydd y llyn sy'n llosgi gan dan a brwmstan. Hynny yw'r ail farwolaeth. Gallwn ni fforddio bod yn addfwyn. Gallwn ni fforddio peidio talu nôl. Mae Paul, yr apostol Paul, yng nghanol i holl afferthion a dioddefaint yn gallu deud, rwy fi'n cyfrif na Duw dioddefiadau'r presennol i'w cymharu â'r gogoniant sydd ar gael i ddatguddio i ni. O'n edrych ymlaen. Mae eisiau ni edrych ymlaen a chadw'r darlun hwnnw, yr addewid hwnnw yn cof ni. Ond yn drydydd, rhaid edrych i fyny. Mae'r rhestrau yn y Beibl yn aml yn gymorth, ac yn y salm yma, da ni'n cael 4 cam sy'n ffordd o dywelyn calonnau, pan mae'n calonnau ni yn cynhyrfu. Yn gyntaf, yn y drydydd adnod, ymddiried yn yr arglwydd a gna ddaioni i tegal byw yn y wlad mewn cymdeithas ddiogel. Mae ymddiried yn gyfeithiad gwell na'r hen gyfeithiad. Yr hen gyfeithiad yn sôn am obeithio. Ond trystio Duw. Trystio Duw o rannu gymeriad. Mae Duw yn dda. Mae Duw yn dymuno daioni yr rhai sy'n ymddiried ynddo fo.
Mae'n cynllunio'r gorau ar yn cyfer. Bod ni weithiau ddim yn deall pam bod o'n yn harwain ni trwy ambell i brofiad hynod o anodd. Trystio Duw o rannu air, fod o'n deud y gwir. Mae'r byd yn deitha ni, peidiwch darllen y Beibl llawn o reolau anodd ac yn y blaen a cas. Gorchmynion, mae Duw eisiau cadw chi lawr. Peidiwch gwrando ar y byd. Trystiwch Duw. A chi'n bod, dwi wedi cael y cymorth clyw yma yn ddiweddar. Un o'r problemau sydd gennau ydy tinnitus. A problem tinnitus ydy bod yna sŵn yn ymhenni yn gyson. Rhyw wych uchel yn ymhenni yn gyson. A rhan o'n problem ni fel Cristnogion ydy, nid jyst bod ni yn gwrando ar y byd tu allan, ond mae lais bach tu mewn i'n pen ni yn deud, ie, mae'r arglwydd yn ffyddlon, ond. A da ni'n meddwl am y problemau. Mae'r llais bach yn pen ni'n deud, wyt ti'n siŵr bod ti'n Gristion? Neu llais yn pen ni'n deud, wel, oedd addewidion Duw yn gweithio i bobl eraill yn dysgu o ti ddigon o ffydd. Llais yn pen ni'n deud, mae problemau'r byd mor fawr. Dim eisiau gwrando. Trystio Duw. Bod i orchmynio nhw yn dda, ymddiried yn yr arglwydd a gnadd a ioni, mentro byw fel mae Duw yn galw ni i wneud. Falle bod pobl eraill ddim yn gwneud hynna, falle bod ni'n cael yn gwawdio wrth i ni ddilyn ffordd Duw. Ond mae yna ganlyniadau i ti gael byw yn y wlad mewn cymdeithas ddiogel, meddai y Beibl Cymraeg Newydd. Ffordd arall o gyfieithu hwn fydde byw yn y wlad a gna gyfaill o ddaioni, na gna gyfaill o ffyddlondeb. Byw yn y wlad a gna gyfaill o ffyddlondeb. Bwyda ar ffyddlondeb Duw. Wrth i ni brofi ffyddlondeb Duw o ddydd i ddydd yn agosau ato ni mewn gras, yn harwain ni trwy'r ysbryd glân, trwy Iesu Grist, mae o'n fwyd i'n heneidiau ni. A da ni'n gallu trystio Duw, ymddiried yn yr arglwydd. Yr ail gam, ymhyfryda yn yr arglwydd, a rhydd i ti ddeisyfiad dy galon. Be di trysor eich calon chi? Da ni'n gallu gwneud pob math o bethau'n drysor yn calonau. Yn statws, yn gwaith, yn plant, yn teulu, yn rhieni. Chymod, da ni'n gallu gwneud pob math o bethau'n drysor. Ond mi ddara'r arglwydd dweud, peidiwch â chasglu chi drysorau ar y ddeiar. Casglwch i chi drysorau yn y nef. Os fedrwn ni ymhyfrydu yn yr arglwydd Iesu, os fedrwn ni wneud o'n drysor yn calon, beth sy'n digwydd? Mae Duw'n rhoi ni'r hyn da ni isio. Da ni isio mwy o Iesu. A mae Duw'n rhoi Iesu mwy o Iesu i ni. Mae wedi rhoi i fab i ddod yn ddyn mwyn ni. Mae'n gymaint uwch na'r yngylion, ond mwyn ni, fe ddoth yn isel a cymeryd agwedd gwas a dyfod ar wedd dynion gan fod yn nefydd hyd angau ar y groes. Bydd o ef ac yna gyfoethog ddod yn dlawd trosoch chi. Mwyn i chi ddod yn gyfoethog trwy eidlodi ef. Dyna'r rhyfeddod sy'n yr efengil, ac os oes unrhyw un yn gwrando bore yma sydd ddim eto wedi derbyn yr arglwydd Iesu Grist, sydd ddim wedi cael ei galon yn cael ei agor a fynta'n ymateb, os da fo neu hi'n ymateb i'r hyn mae Iesu Grist yn ei ddeud wrthoch chi. Dyma'r trysor gorau gaid. Iesu, rwyt ti'n ddigon, oedd y thema gymodd Steffan yn yr oedfaon y dechrau'r flwyddyn yma. Mae Duw eisiau rhoi i fab ei hun i ni.
hyfryda yn yr arglwydd, a rhydd i ti ddeisyfiad y galon. Be sydd ddim i mwy awnelwydd ag eilunod gwael y llawr? Be mae'r byd yn gallu gynnig? Pa mae Duw yn cynnig ei fab i ni. Am y fryda yn yr arglwydd. Y trydydd cam. Rhod y ffyrdd i'r arglwydd. Ymddiried ynddo ac fe weithredau. Mae hwn yn mynd â ni ymhellach yn dydi. Nid jyst ymhyfrydu yn yr arglwydd, ond rolion baich. Treiglad y ffordd ar yr arglwydd, medde yr hen gyfeithiad. Rolion baich, gadael i Dduw gymryd y baich. A da ni'n poeni ynglyn â beth sy'n mynd i ddigwydd fory. Da ni'n poeni ynglyn â pa ffordd ddylen ni fynd ag yn y blaen. Beth sy'n eisiau ni wneud ydy cymryd y cam nesaf a gadael i Dduw boeni am y canlyniadau. Peidiwch cymryd hwn ar wahân i'r cam eraill. Da ni ddim jyst yn trystio Duw ag eistedd yn ôl a gwneud dim byd. Gan ddisgwyl i Dduw weithredu. Da ni yn trystio Duw. A da ni'n byw fel mae Duw eisiau ni fyw. Da ni'n cymryd y cam o ffydd. Da ni'n cymryd y cam o efuddod. Ond da ni'n trystio bod Duw rwan yn mynd i ofalu am beth sy'n digwydd o ganlyniad i hynny. Rhod y ffyrdd i'r arglwydd. Y llwybr ydych chi'n ei ddilyn yn lwybr cyfiawn. Cofiwch pwy sy'n sgwennu? Dafydd sy'n sgwennu fan yma. Brenin Dafydd. Roedd Saul yn ei gyhuddo o fod a'i fryd ar ddwyn y frenhiniaeth oddi arno fo. Oedd Dafydd yn ffwadur wedi cael ei gyhuddo o frad, nad oedd wedi gwneud dim o'i le. Be fedre fo wneud? Wel, oedd o yn rhoi'r ei faich i Dduw. Ac fod y llwybr yn hir, eto be ddigwyddodd? Fe wna ithgwyrdeb ddisgleirio fel goleinias uniondeb fel hael canol dydd, adnod 6 fan yma. Fe wna ithgwyrdeb ddisgleirio. Doedd ddim angen i Dafydd boeni am ei reputation. Oedd yr adeg yn dod pe bydde pobl yn gwybod nath Dafydd yr hyn oedd yn iawn. Nath Dafydd ddim cynllwynio yn erbyn Saul. Nath Dafydd ddim twyllo, nath o ddim gwneud yr hyn oedd yn mynd i fod yn elw iddo fo ac yn ddinistyr i eraill. Ie, mi nath Dafydd syrthio mewn rhai ffyrdd eto, ond oedd o'n gorfod poeni am ei reputation i enw da. Rhod y ffyrdd i'r arglwydd, ymddiried ynddo, ac fe weithreda. A wedyn y 4 cam. Disgwyl yn dawel am yr arglwydd. Aros yn amyneddgar amdano. Paid bod ddig wrth yr un sy'n llwyddo, y gŵr sy'n gwneud cynllwynio. Yn llythrennol, be mae Dafydd yn deud fan yma ydy, bydd y ddistaw ger bron yr arglwydd. Peidio dadle. Peidio gadlu'r byd amharu. Just cymeryd amser i stopio. Mae'n salm arall nid i salm 46. Peidiwch a gwybyddwch mae my fi sydd yw. Eistedd yn dawel. Cymeryd amser bob dydd jyst i eistedd yn dawel ag ystyried. Pwy sydd yw? Pa fath o Dduw ydy o? Be di'r Duw yma? Ydyn ni wedi i trystio ynddo fo. Chi'n cofio Pedr? Oedd o ar lan môr, wel, oedd o ar y môr yng Galilea, oedd o'n pysgota. Oedd pethau mawr wedi digwydd. Oedd o wedi rhoi popeth fyny i ddilyn yr arglwydd, ond wedyn oedd yr arglwydd wedi cael ei arestio i groesoelio. Pedr ei hunan wedi gwadu yr arglwydd ac yn y blaen. A wedyn oedd yr arglwydd wedi atgyfodi.
Ac oedd o'n ôl rwan ar lan môr Galilea, wedi bod yn bysgota, ond dim wedi gallu dal ddim byd, a helfa wyrthiol eto'n dod, a fydd yn sylweddoli mae'r arglwydd Iesu Grist oedd yna. Mae Crist yn siarad efo fo. Ac wedyn, wrth i Grist siarad yn benodol efo Pedr, mae'n gweld Ioan. Ioan y disgybl annwyl. Be mae hwn yn neud? Mae Iesu Grist yn dweud, paid y poeni amdano fo. Canlyn di fy fi. Tyd di ar fy ôl i. Gad i mi boeni am beth sy'n digwydd iddo fo. Just. Eistedd yn dawel o ymlaen i ac wedyn dilyn. O'n i mewn cynhadledd gweinidogion yr wsos dwytha yma. Ac oedd na un sy'n gweithio efo efo ffoderiad, ond efo rhai sy'n ceisio efengylu yn Iran. A'r hanes yn wefreiddiol mewn gwirionedd. Mae o leia 1,000,000 o Gristnogion yn Iran erbyn hyn. Mae'n rhyfeddol be sydd yn digwydd yna. Ond dyma siaradwr, dyma fo'n rhoi her i ni. Be mae ufuddod ffyddlon yn edrych fel yn ein tymor ni? Ni oedd wedi sôn yn wahanol dymhore, tymor yn Iran pan oedd just dim byd yn digwydd, neb yn dod i gredu. Tymor rwan lle mae llwyth sy'n dod i gredu. Yn y tymor ni, sut beth ydy ufuddod ffyddlon? A ffyddlon fanna, nid jyst yn yr ystyr o bod ni'n gwneud beth sydd ni'n iawn ac yn sticio at beth da ni fod wneud, ond llawn o ffydd. Ufuddod llawn o ffydd. Sut beth di hynny'n yn dydd ni? Wel, mae'r camau mae Dyw yn ei roi ni trwy Dafydd fan yma yn sicr yn wedi fod yn helpu ni gyrraedd hynny yn dydy. Peidio edrych ar y byd a be mae'r byd yn dweud. Edrych ymlaen at diwedd y stori ac edrych i fyny at y Dyw sy'n mynd i'n cynnal ni drwy bob dim. Ydych chi'n ei weddio? Arglwydd yn Dyw. Da ni'n cyfadde yn bod ni yn aml yn gallu mynd i banic neu'n cynhyrfu neu yn rhwystredig ac yn flin. Maddau ni am hynny. Ond helpa ni sylweddoli dy fod ti yn arglwydd, dy fod ti'n llywodraethu. Ac y gallwn ni ymddiried yn llwyr yn dyddaioni di. Amen. Mi ganon ni wrth gloi emyn efo yn gilydd sydd yn gofyn eto ar i ni gael yn newid. Ysbryd graslon. Rhoi mi fod yn raslon fel tydi. Disgym siarad yn dy iaith. Boed dy ddelw ar fy ngwaith. Gwna'i holl addfwynder fy oes. Ddweud wrth eraill werth y groes.
a bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, ac i gariad Duw ein tad, ac i gymdeithas yr Ysbryd Glân aros gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.